NGARANG CHURAKKHIBA NONG ADUNA MARAM OIRAGA Imphal City ki MANUNGDA CHELLIBA Imphal Amadi Nambul Turel Houjik Khudongthiningai Oiba Chang ki Mathakta Chelli Water Resource Department ki flood control room dagi ngasi ayupung mapan fawbada fangba paw amagi madungina Imphal Turel ki minthong mapa asi hauzik high flood level ki Mathakta Chelli minutong mapa ki Imphal Turel ki warning level amadi flood level ki level asi mathang sitna sea level lagi meter 4.5 amadi meter 4.4 wangba oribani Houjik Turel asi imai high flood level ki mathakta sea level lagi meter 4.9 ki mathakta Chelli Imphal Turel ki imai wangna chenba sina maram oiraga Turel asi ki paringda leiriba tongan ba longnamban kaya ising pathukpa yabagi fibamda leiri Kangla gi nongpokta leiba Kangla nongpok torvan Houjik ising na thumjinkhre nakala maromda Nambul Turel ki imai asi Houjik warning level amadi flood level ki Mathakta Chelli thong nambombi mapagi oina Turel asi ki warning level amadi flood level asi mathang sitna sea level lagi meter 4.38 manga amadi meter 4.38 manga wangba oribani Masida Houjik Nambul Turel ki imai asi Houjik warning amadi flood level ki Mathakta sea level lagi meter 4.10 ani sino wangna Chelli loindra Imphal Turel ki lilong thung mapada Turel ki imai asi flood level ki Mathakta sea level lagi meter 4.10 manga sino wangna Chelli lilong thung mapagi Imphal Turel ki warning level amadi flood level asi mathang sitna sea level lagi meter 4.10 manga sino amadi meter 4.10 manga sino wangna oiribani Marak asida Iril Turel ki oinadi Turel asi ki imai asi warning level ki mayada yamna nakna Chelli Turel asi ki warning level asi sea level lagi meter 4.10 oibada Houjik Turel asi ki imai asi sea level lagi meter 4.10 manga sino da Chelli Amaromda Nambul Turel ki oinadi Turel asi ki imai asi Houjik warning level ki Mathakta Chelli Turel asi ki oina warning level amadi flood level ki mathang sitna sea level lagi meter 4.9 amadi 4.9 oibada Houjik Turel asi ki imai asi flood level ki Mathakta sea level lagi meter 4.9 manga da Chelli Amaromda Thobal Turel ki oinadi Houjik Turel asi ki imai asi warning level ki makha da Chelli Turel asi ki oina warning level asi meter 4.9 manga oibada Houjik Turel asi ki imai asi meter 4.9 manga da Chelli Marak asida Manipuri river ki oina su Houjik Turel ki warning level ki maya da Chelli Turel asi ki oina ithai beres papa ki oina warning level flood level amadi high flood level mathang sitna sea level lagi meter 4.8 ani nipan sino meter 4.8 sino amadi 4.8 ani sino oibada Houjik Turel asi sea level lagi meter 4.8 sino da Chelli Marak asida beres asi ki gate 5 gate manga mak Houjik hangdokle haina su paw sina makha tari